قرية أيت حالة المين ببرج بوعريريج. ولدت في 9 جانفي 1926. ساهمت في إثراء الذاكرة الفنية الجزائرية، وعرفت بأغانيها المميزة التي تصنع تراثنا. مع خالها انتقلت إلى العاصمة، أين بدأت الغناء وهي صغيرة، وتحول اسمها من وردية بوشملال إلى شريفة. Teǧǧa-yaɣ ttarix lɛali, ur s-d-tejbid ara ayen ixeṣren. Zik ur fhimen ara, ur ḥemmlen ara ad d-teffeɣ tmeṭṭut d tafennant. Akka neɣ ala? At zik ttaggaden, ur ḥemmlen ara tameṭṭut ad slen tɣenna. Nettat, yeɣli-d lfenn-agi uqerruy-is. Imawlan-is qqaren-as: "Acimi ilaq ur tettɣenni ara?" Après truḥ ɣur-neɣ, d tameṭṭut lɛali, ad tt-yerḥem Rebbi, ur s-d-nejbid ara. Aɣenni-ines ar tura deg tkasiḍin, nettat i takasiḍt-is i tettɣenni. Ussan-agi d-ɛedda s Aqbu, sers-d takasiḍt-is, tebqa ɛla xir ya Aqbu. حققت الفنانة شريفة شهرة واسعة مع فرقة الخالات أو تربعت الخالات. بوفاء لتقاليدها وأصالتها، مثلت شريفة الأغنية والثقافة الأمازيغية داخل وخارج الوطن في حفلات كبيرة، وأكبر منها حبها في قلوب جمهورها. Nna Crifa, Nna Ḥaǧa, mačči d, zmireɣ ad tt-id-weṣfeɣ s yiwen wawal, axaṭer d tameṭṭut i yellan tekmel. Kra yellan d lexlaq lɛali tesɛa-t, tesɛa-t. Kra yellan d awal lɛali tesɛa-t. Ḥaca lhedra lɛali d-itteffɣen deg yimi-s. Ḥaca tili lɛali i d-yettruḥun deg wallen-is. Nettat i yerẓan asalu, texdem aṭas i texdem Nna Crifa, mačči d ayen ara nettu, mačči d ayen, ur nezmir ara ad nettu Nna Crifa. Ɛzizet aṭas deg wulawen-nneɣ, d taqbaylit, idurar, d tasekkurt, dinna, d tasedda, ayen i d-nenna fell-as drus. D yiwet n tmeṭṭut i yenɛettaben ɣef ccna, tefka ddunit-is akk i ccna. Texdem, d yiwet n tmeṭṭut ur nezmir ara ɣas akka temmut, mi deg wulawen-nneɣ ur temmut ara. خلت لنا ورث كبير، يعني أكثر من 1000 غنية في رصيدها الفني، يعني كنز كبير للأجيال القادمة، إن شاء الله يعتنوا به. واش نقولوا، الله يرحمها ويوسع عليها ويجعلها، والمرأة اللي ربت بزاف اليتامى، إن شاء الله يوم القيامة تلقاهم عند الله تعالى. كما أرادت، ها هي اليوم ترقد بسلام في قريتها التي رأت فيها النور، بعد أن وافتها المنية في 13 مارس 2014. وتبقى النشرة شريفة شامخة في ذكراها التي تعتلي كل قمم جرجرة.